Halo, ketemu lagi dengan channel saya, itunya dengan Mandiri Variasi ya. Pada video kali ini saya akan menjelaskan atau akan memasang kipas angin ya, kipas angin yang merek RWB di mobil pickup carry ya. Dan ini kipas anginnya. Yang ada setelannya ya, yang bisa kita setel putar-putar ya, masing-masing terdiri saklar atau sendiri-sendiri ya, karena ini menggunakan apinya ngambil dari cok rokok ya. Jadi karena mobil ini tidak mempunyai, belum ada ya, cok rokoknya itu masih bawaan pabrik, belum dikasih ya, belum ada dikasih itu. Maka dari itu kita mau bikin cobaan rokok dulu. Ini orangnya ya, ini yang cak rokok. Biru ya. Mari kita buka dulu ya. Kita buka. Ini dia ya. Dan ini bisa kita buka dengan cara memutar. Dan ini perlu teman-teman bolongi dulu ya, bolongin dulu ini ya. Bolong ya. Jadi tinggal kita pasang ini ya. Oke. Ini di sini ya. Jadi ini untuk api ya. Ini kita kasih apinya api SSC aja, dan masanya kita taruh di sini nantinya. Oke, ini kabel udah saya keluari ya tadi ya, ini api dan ini masa ya, masa. Mari kita sambungin dulu masanya. Mana kan dia
Oke. Biar rapi kita eksplorasi dulu. Dan ini api. Dan kita sambung ini ke soket yang tadi. Ini kita putus saja. Oke, sudah kita sambung ya. Oh, soketnya ini. Tinggal kita isolasi dulu. Terus ini taruh di belakang ya. Ini di belakang, kita masuk ke belakang. Dan yang ini di depan ya. Yang ini di depan. Dan kita putar ya, cara pemasangannya kita putar. Pasangannya gampang teman-teman, yang bisa teman-teman pasang sendiri di rumah. Enggak ribet. Oke, tinggal kita colok ini ke belakangnya, ke tempat yang tadi. Kita coba tes hidupkan kita anginnya ya. Oke, tinggal kita coba ini aja. Kita coba ini. Kita putar. Hidup ya. Kita coba yang hidup. Pemasangan selesai, yang sangat gampang pemasangannya, yang bisa teman-teman pasang di rumah sendiri. Oke, tinggal kita rapikan ya, kita taruh di atas. Kita taruh di sini ya. Kita menggunakan double tip bawaannya ya. Oke, mari kita pasangkan double tape-nya dulu. Oke, sudah kita pasang. Ini bisa kita putar-putar, kita arahkan mau ke mana kita mau. Oke.